Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Arkan Times Mediar torfóttun mui onorár sámne házir óiyom. Aijja kessú añárar Rohingya hoóde híba Bormar decór tháiron dá de híyan, hókdar miras dá de híyan mani loi baade Bormar goórmenottún decóitta ókkolór nizor nizor zaate ze hotá hoó, hé hotá loi rediyottún hóbor hoibálla bóli uggúa purugram goijjíl de, híbar babote kessú incálla Allah zodi toufik de. Bormar mazé lekkíl de hóbororé, hoóil de hóbororé Rohingya zubanor mazé onorár hañsé pec goijjúm bóli acá gorír. 1961or mazé ekkán rediyottún hóbor hoibálla bóli dhoóñr ekkán ofís bainníl Pieleng hoóde zaga yíanot. Yíanottún hóbor hoóde thaimoré toratori gorí barái nofaillé yó, lamba thaim di hoói nofaillé yó, decór hókdar mirasdar ziínoré niki tháiron dá bóli hoó, hítara ettefak tákibolla bóli, ettefak táki fare fán, ettefakor dase muúmikká baráibolla bóli, decór mirasdar hókdar koum ókkolór nizor nizor zaator hotá ókkolór purugramoré muúmikká thaim diyaré hoibálla bóli uggúa purugram goijjé. Toi tará uggúa purugram goijjé de híbar mazé foóila hoóil de koumor hotá híin baade aró kessú koum ókkolór zaat ókkolór hotáre baráiyaré dase hóbor hoiyé. Héçe bútore sair kisíma koumor hotáre rediyottún thaim diyaré hoiyé de héçe. Aró sair kisíma koumor hotáre rediyottún hoibálla bóli goórmene miting gorí ain motafek fáisala goijjé 1961 Meir 15 tarík lóti cúru gorí aró sair koumor hotáre rediyottún hoibálla. Héçe bútore ek nombor Mung koum hoóde híbar hotá, dui nombor Pou koum hoóde híbar hotá, tin nombor Lahu koum hoóde híbar hotá, sair nombor mazé Rohingya hoóde e zaat híbar hotá. E sair zat koumor hotáre 1961 Mei macór 15 tarík miting gorí fáisala goijjé, uggúa koumor torfóttun 10 minitor dóre Bormar rediyo stecónottún Bormar agaguraré hóbor hoibó hén hoiyaré. Motafek Bormar rediyor hóbor hoóde hóboror dui nombor partot zai, Julai macór 28 tarík buidbar din cúru goijjé hóbor hoóre. Háñzoinna 5 bazi 30 minitot cúru gorí Kecing koumor hotá loi hóbor hoiyé. 5 bazi 40 minitot Keying koumor hotá loi hóbor hoiyé. 6 bazi Cang koumor hotá loi hóbor hoiyé. 6 bazi 10 minitot Pou hoóde koum híbar hotá loi hóbor hoiyé. 6 bazi 20 minitot añára Rohingya zat, ei Rohingyar hotá loiyaré hóbor hoiyé. 6 bazi 30 minitot Ceng koum asé de híbar hotá loiyaré hóbor hoiyé. 6 bazi 50 minitot Lahu hoóde koum híbar hotá loi hóbor hoói. 7 bazi ze thaimor hé gan loiyaré dase decóitta ókkolóre fúnai, rediyor hóbor hoóre dase tará bon gorí felaitó. Toi aijja añára Rohingya zat hoóde íba Bormar decór uggúa hókdar mirasdar de híyan Bormar goórmene mani loi baade kessú añárálla bóli dokuments ókkol eri giyé goi de, lekí giyé goi de, hoói giyé goi de, ínoré tuwai tuwai loi onorár hañsé kessú pec gorír. Allah taala toufik dile sármi incálla héndilla Rohingya koumor dokuments, histri ókkol loi onorár hañsé házir óiyum bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu wa magfiratuhu.